Shakti dalan ti pudno ken ti biag, awan umay ken Ama no di magna kanyak. Intay amin agyaman ken ni Jesus ana santuan. Ubing agtutubo na taengan, agmay satay nga agyaman. Agkay satay nga agyaman. Agiinayat tay nga rud amin. Ti sango ni Jesus anang ibilin, ti ayat intay pasin keden, sa ngalubungan pasantuen, sa ngalubungan pasantuen. Intay ngadaan lukman ken ni Jesus ana santuan. Ubing agtutubo na taengan, agkay satay nga agyaman. Agkay satay nga agyaman. Intay nga minagyaman ken ni Jesus ana santuan. Ubing agtutubo na taengan, agkay satay nga agyaman. Agkay satay nga agyaman. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat agmay satay nga agyaman, ti yaay tinangisalakan ni Apo tayo nga Jesucristo, iso sagsaganaan tayo arambakan. Agragrag o ti puso panunot ken nakem tayo. Dagiti aramid tayo, usarin tayo dagitoy apagdaydayaw ken agyaman ken kuana. Tapno maikari tayo makirano diti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga Apo mangasi ka, Apo mangasi ka, Apo mangasi ka, mangasi ka. Kristo mangaasi ka, Kristo mangaasi ka, Kristo
asika, mga asika. Apu mga asika, apu mga asika, apu mga asika, mga asika. When na po mga asika. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattauan na imbag ti panagnak na kemda. Ibu na nagdaka, itanuk daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka. Agyaman kamken ka, gapuiti kaindaklan adayagmu. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ket sika apo mi a Jesu Kristo. Bugtong nga anak ti Dios nga apo, Kordero ti Dios, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbo sulti lubong, kaasya na kami. Sika mangikat, bung awatem kaday tuy ararangin. Sika si tutugaw, iti makanawan ti Ama. Kaasya na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpo Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo denggam kanti kararag dagiti ilim, tapno da kami amaragsakan iti yaay iti anak mo. Anagkawas iti kinatao mi, inton umay asidadayag, maragpat minto kumati agnanayon abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka,
iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Daytoy maibasa na adaw iti kanta ni Solomon. Mangeg ko titimek ti kaayan ayat ko, agtartaray kadagiti bantay, ken turturod nya umay itiyan ko. Kas maysa kurso ti kaayan ayat ko, kas lamaysa nga ugsa a bumaro. Agtaktak deren iti likudan ti bakod mi, sumirip iti tawa, ket buyaen nak iti baet dagiti rehas. Kuna ti kaayan ayat ko, umaykan ay ayatek. Biag ko, kumuyog ka kanyak. 5 ti tiyempo ti lamek, si mardengen ti tudtudo. Agukraden dagiti sabong iti tanap, tiyempon ti panagkakanta. Agkakantan dagiti pagaw iti taltalon. Agluumen ti bunga ti igos, masayop mumetten dagiti agsabong nga ubas. Umay ka nga ruden ay ayatek, biag ko, kumuyog ka kanyak. Kas kala kalapati nga aglemlemeng, iterengat ti maysa abatu. Kitaek man tinalibnos arupam, denggek man tinasamit atimek mo. Ti sao ti apo. Da kayo amin analinteg, agragsak kayo, baro akanta ti ikantayo kenkwana. Buyugan yu iti arpa ti panagyaman yu, danggayan yu dagiti kantayo iti instrumento asangapulo ti kwerdas na. Baro akanta ti ikantayo kenkwana, tukaren yu asilalaing ti arpa, ket pigsaan yu ti agkanta. Agtalinaed nga agnanayon ti plano na, ti panggep na agpaot nga awan inggana. Naragsak ti nasyon at ti apo ti Diyos na, when naragsak dagiti pinili na nga agpaay kenkwana. Isaad tayo iti apo ti namnama tayo, isu ti mangtulong ken mang salaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu kenkwana, agtalek tayo iti nasantuan anagan na. Maidawat ti pamilya da Mr. and Mrs. Hermenegildo Masanda, ti pananggangat da iti kandela ti Adviento. Agkanta tayo, Alleluia, Alleluia. Agkanta tayo, Alleluia, Alleluia. Agkanta tayo, iti Diyos nga po tayo. Alle, alle, Alleluia. Alleluia, amin, alle, alle, alleluia, alleluia. Idir itayo, alleluia, alleluia. Idir itayo, alleluia, alleluia. Idir itayo, iti Diyos nga po tayo. Alle, alle, alleluia, alleluia,
amin ag Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagrubat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan. Iti maysa nga ili ijay Hoda. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babae impukkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko ta umaynak sa rungkaran ti ina ti apok. Taapaman ananggeg ko ti kablaaw mo. Naggaraw ti ubing iti tiyan ko. Gapo iti ragsak na. Wen nagasat ka ta mamati ka amatong palto ti insao ken ka ti apo. Ti ebanghelyo ti apo. Good morning. Mamati kayo nga no dayay swa ketagaden ti aginaw kematay. Wow. Idi ubing kami ijay almost ajag pala ijay may sityo mi idi ubing kami dandani adda amin po unti swami adda swa nga nasamit, adda suwa nga nalabaga, adda suwa nga puraw, addan to dati kilaban ko namin, dati talaga nga awampay makukuan na nga gisango ti balay mi idi, ti suwa, December ton, nagdadakkel, nakabaybayag, nakapapait ngam into no mauray mo maluuman, nasamit nga natubog, dayay. Idi ko natay damutan, awam mo nababatin, taapaya, ti mapabasulan da ka dagiti aginaw apay naggrongsot pa nagkitkita yun aginaw kayo naginawan kung kunat mistake gayam ta dagiti iswa citrus dagita di matsuso dalam mi nagtakaw kam ti so ngamin idi so ni apong mi maglaan ka daytay nini tapno nga manabtuog ka daytay asyo ti garami amoy o garami di ka natirad niya kasi mo tapno nga manabtuog tanong na nabtuog sigurado mo ungtang kayo hindi magayam di citrus gayam di kita no hanga maikat di jay pamurusan iso ti pakagangwan na kasla kalaman simot lang di mo di agburas ti kalaman sitap no mayat kekatenda di jay iraman mo di pamurusan haan mo nga pultingan iso nga kakaasim mo dagiti aginaw nga mapapabasol mo adda matay nga suwa kada adda matay nga jakamo no nya ti aglalaok kita nyo ni Maria idi naamuan na nga masikugan ay idi imbaga napanti anghel ken kuana naamuan na nga masikog ni Elizabeth nga manang na nga adayo nga bakit kayso na kaubing napan iso daytoy ti maikadwa misteryo ang naragsak iso te wajaja nya isusuknal napan na binisita kaya sa bali nga ebanghelyo niya ti kunana, nagyan ni Maria ijay, iti agtalo abulan, kahit na nga sa 6 months, agtalo abulan, inuray na nga nakaanak ni Elizabeth. No kitaan tayo, adalon tayo di logic na niya. Kaya na nga sa inuray na nga naganak ni manang na, kasi kabagyam nga Elizabeth kunada, masikugan no pa'y bakit una yan. Kaya di ipapan na, kitain nyo imagine nyo ati nagsarak haan adwa nga babalasang balasitang ubing 13 years old about 13 to 15 years old sa bakit nga agkubkubo nga dapay kabawnan masikog iso nga napan ay mo ano niya mo tinagtungtungtungan da kung nga tamo ni Maria manang apay kasanori na ti aginaw
Sino pa ginawam? Alangan nga paginawan na ni Jose, awam pa yung lakay mutan. Nya mo naginawan mo ni nya mo mamati kayo na karuprupa na naginawan ni Elizabeth kani Zacarias laklakayan mutan. Kanya tan nagtungtungtungan da. Amanang akas ano ti aginaw. Idi aganak ni may Elizabeth siyempre bakutan. Awa mo imbaga nang intaray na ijay Salcedo District Hospital dinaganak. Pinartiraan natan Una damo partira di ayan da ini inang ko hindi partira. O may dapay paspasagaden piman ipasagad da tao mo tricycle naganakton no dumanon ilutin ng tulaangan ata nagbuntog mo tanwa nga pangiluganan da. Kaya no kitaan tayo di logic na ang isuda. Anya mo tinagtungtungtungan na. Kasano ti aginaw, kasano ti aglabat ay kasano ti insagana da siguro mo dagiti lampin, amuyo lampin. One rich kids kayo, mutin tayo, pampers, kung unayo, mutin, hindi nayanak kayo, lampin, kasano nga tamot, sino nga, so nga tamot, ati naglablaba. Ngam tinagsaritaan da, nga kang runaan dito, idi sumungad ni Maria, nagkuti, di jay sikog ni Elizabeth, ni San Juan, kaanya ti kunana, nagasat tipas ngay mo to si katikagasatan kadagiti amin, ababai kunanan. Bakit kin ubing duwa nga naggagasat apaya haawan namnamanan nga aganak tabakit nga rod kababainan iti community da ngem naganak tatamot ubing nga balasitang duwa nga nagasat a babae ngem duamot ang nakababain nagasat da ta pinaraburan ti Dios ida isuda ti inaramat ti Dios iti istorya ti pannakaisalakan ngem nakababain isu nga ni Maria aken na pan naglemeng ori ni Elizabeth ay ori ni San Juan kahangarimrimwar aging gana nga naiyanak ni Juan kunana. Nagkataon mo mata. Oy masikog ni baka mo. Nya mo dai tamo nagkabkabawan. May sangipon nan kasla dai paglukat ti soylaeng ijay hangon. Kasano nga tamo nga maaramid. Ngam anya ti kunana sikat ti kagasatan. Taapaya naggaraw di ubing iti tiyan ko. Anya mo tinagtungtungtungan da. Baka ko namon ni Maria ka, ate hamo malagip, nagwapo di anghel. O magwapo di anghel, tinagparangan ti anghel ni Zacarias, haan nga ni Elizabeth. Idi mangpupuor ti insenso, ni Maria, nagparang ti anghel ken kuana. Kakas ano nga mapasamak dayto ay dinto ta may saak a berhen. No kita di nagyanan da nga balay ni Elizabeth napnap no ati espiritu ta apaya duwa nga naginggasatan nagparanga ayon nya naganan gapo ta aramid ti Espiritu Santo gapo ta naindaklan daytoy kuno kitaan tayo kakabsat ti parangarang na daytoy kanya tayo daytoy isusuknal na agragrag dimot ni Maria idi imbaganan nga nagasat ka kuna ni Elizabethan idi kunana nga nagasat ka nagasat akta sinarungkaran na ti ina ti apok nabigbigan ni Elizabeth ni Apo Jesus nga adadyayan nga misay nalinungan ng ti Espiritu Santo agsikugmutan naggaraw ti ubing iti tiyan ko kunana ngam ni Maria no kitaan tayo ditoy na naakceptarnan namati nga mismo ni Maria haanlaeng nga diya pan naka imbaga ti anghel nga maaramid kanyang akas ken sa kunana namatin nga mismo ta nakita na ni manang na nga masikugen therefore kunana namatin ka ammo na nga baren ammo na nga haan nga makaanak ko ma kati sumaruno nga senaryo na dayto yan isu diyan nagkantan ni Maria nyati kunana toy puso kidaydayaw na dayayan inragunan indaydayaw nan ti Dios. Kanukit kitaan tayo, nagrigat a panunutan ti bakit, nagrigat a panunutan ti balasitang, nagtipon nga nagsikog da nga dua, nga babaan ti bilag ti Diyos. Nagrigat nga panunutan ti nga ti awanan ko matinamnamada. Lahaan ko mga maaramid dayahan nga di awan namnama, na narigat ko mga mapasamak iti tao, ngam kabailan ti Diyos. Kanuda tayo mat kakabsat, no ti panagbiag tayo at dadagit ay hantay kabailan nga panunutan ngam kabailan ti Dios nalakalaeng iti Dios
Iti limit ti pampanunot tayo, da tayo gaming ka very limited ti panunot tayo no ikumpira tayo iti pagayatan ti Diyos. Namnukit kitaan tayo, uri dagiti imposible kanya tayo, isok ko na maglaan, kabailan na nga aramidan. Kada tayo mat, anya mo ti purpose ti aramidan tayo. The purpose of our visit, kala kasi kuma, ni Maria, mapan na binisita, may sa pinaneknekan na no osto dayjay, maikadwa tinulungan na. Kasi siyempre manang nangaruden nga bakitan. Kada tayo anya ti purpose ti aramidan tayo, anya ti panggap dagiti intention tayo. Nga minudad duma, da tayo ti bungad, ti intention tayo. No di jay aramidan tayo, di decision tayo kuma, di purpose ti aramidan tayo, nuhaan nga nalawag kanya tayo, kawaw ti garaw tayo. Kawaw ti aramidan tayo. Apa yang imay tayo? Apa yang aramidan ti pinarbangon? Umayak makimisa. Agsaksakripisyo uray na puyat, uray no nabanbanugan, dagiti daddo mga padak agpaparawan. Ngam anya ti purpose day aramidan tayo. What's the purpose nga? Tatay parbangon ka, medyo mayat, medyo nasapaak nga na katurog tay makariingak ka. Anya nga taaya. Mabalin ko maamot ti aglangan ti padi niya. Bagkanyayot ang balin nyo ti aglangan-langan, malaksid kin mam natay. Kano ko na di bumangon kan ka nabanog kan ka. Mabalin ko mga aglangan ti padi ang misa niya tayo so da mababaam tama ta dengdenggag ida nga agkakanta. Nga mahamot ison nga i-condition di bagay. Anya ti purpose nga apay nga mapanak. Anya ti purpose nga apay nga aramidek daytoy. Naglaka nga ibaga di bagay nga aginanakan nabanog kamot. Aguray ka tabagi damot. Ngamaan, at na ununag anya dayjay, ngamin, no dayjay aramidan tayo, na ununag nga kaipapanan, tapno maidaydayaw, matungpal ti pagayatan ti Diyos. Awan ti reklamo, awan ti rigat, awan ti, oray marigrigatang ka, na ununag nga pamati, tapno maidaydayaw ti Diyos. Abakan na dayjay reklamo ti tao. Kadati yung magkalaman lakan niya tayo. Di tayo amo dayjay bunga ti panagtudtudyo, kung natay man din na minsanan, di tayo amo di bunga ti panagsakripisyo, baka dakdakkel to, no agbungan to. Haan nyo pa'y maawat tata. Naggasat nga pamilya mo't adi magkabagyanda. Agkabagyanda, naggasat a pamilya, inusar na ni Juan Bautista, kini Apo Iso, sinerek da day ta nga pamilya. Kaamom no di pamilya nga dita sakripisyo yung agserserbi. Hanyo pa'y maawatan tata. Hantay pa'y maawatan no inya ti kaipapanan na. Ngam di pa nagtudtudyo, di pa nagsakripisyo, baka dakdakkel to ti bunga na ngam di ekspektaren tayo. Di pa nagpakpakumbabam tata, oray man kano, erororomanda ka, oray man kano, adda tangtangsit da, oray man kano kuna mga kasla, haan mo nga maawat iti panunot mo, ngam di mo amuno anyan to ti bunga na iti ka maudyanan. Kanya ti rombeng nga aramidan tayo kakabsat diya, agtudyo ti pagayatan ti Diyos, di tayo amuno anyan tumot ti bunga na kanya tayo. Idi panawon mo nga mabain ni Elizabeth nga rumwaran tabakbaketanen, tamasikog. Siyempre no datay day jayon in Facebook tayon nasirip mo na intay mangkitaan ko na tayon maysa nangipabla akin iso na mabain mo Idi panawon na, narigat kanya na. Oray ni Maria, narigat kanya na, mabalin ni ibagana ka, haan nga siya, di nagadot nga sa bali ko na Idi panawon da, narigat as human being, as tao dayjay. Ngam di daam mo, dayjay bunga, dayjay panagwanda, di bunga, dayjay tuok da iti agdama, nagbunga anya dayjay, ni Juan, namunyag insagana dati dalan ti Apo. Ni Maria, di pa nagwun na, narigat para kanya na balasitang mabalimang ibaga na nga haan, ngam nagbunga anya ti bunga na nairaman tayo. Gapo na ita pa nagwun ni Apo Santa Maria, di ni balasitang na nadalos, anya naganan, di pa nagwun na nga nagsikog, nakaraman tayo. Iso nga di bagbaga na dito kakabsat kasla nagmayat mga pampanunutan tayo, di sakripisyo tayo, DJ ayat tayo, DJ panagtungpal tayo ti pagayatan ni Apo Diyos, no mampay no marigrigatan, no doddo majari na tayo ka agkitakit, tamabanugmat, no doddo majari na tayo ka maababak, di tayo amo nga tibungan nanto, baka dakdakkel to.
Kitaan nyo ni Maria, dila panagibaga na tiwon idikalman, di ti ebanghelyo tayo. Datayo ti agsagsagrap. Datayo ti mang nananam. Datayo ti mang gungunod day tanga sa bunga ti sakramento ti ayat na. Iso day tuyan, ramrambakan tayo. Aging gana tata, ang manong atawunan. Dekada, centuries tinapasamakan. Aging gatata presko pailaeng. Joy to the world, the Lord has come. Isla. Dajayan tayo bilin tayo. I-explain tayo ito dito bilin mo. Anya ti nakailaw-lawagan na. How many years nga ramrambakan tayo, pagbalinan tayo pailaeng presko. Kitaan nyo ti sa nga lubungan, imagine nyo, di jayun na, tintero nga sa nga lubungan, ramrambakan na. Sino ti akin birthday ti kadadakkelan nga celebration? Ni Mayora ko mamot ako ni Mayor tagpakanaan. Isu na. Ori ka nag-birthday dala Queen Elizabeth, wano ni Presidente Trump, wano ni Bongbong ka, hantay pa'y nadaduma ka. Happy birthday ko natay la ijay ko. Sino ti kadadakkelan ti pangrambak. Itintero nga sa nga lubungan, ti may sa nga panakaipas ngay. Datayo ti mang pudpud no nga ragsak ko na tayo. Sino ti mga aramid, sino ti pakaaramidan na dayta? Day dinagsimple nga naiyanak iti kuluong. Taapaya, babaan ti panagwan, ti balasitang, panangisagana, panagwan mo't, ay panagsikog mo't ti bakit. Kaginggana tatapagbalinin tayo nga presko at tinawan. Ti mamang paragsakan niya tayo gamino daduma ka, panagbubunos. Panagre-regalo. Yung ba't ibang rambak tayo. Ngam ko na tayo nga ulitin, dayta nga panagwan na, dayta nga panagtudyo na, datayo tibunga na. Kadagito'y ramrambakan tayo, dagito'y nga panagramrambak tayo, no daduma no hantay nga ammo ti purpose na dagiti aramidan tayo, no hantay nga ammo ti kaipapanan di aramidan tayo, agbalin la tama nga kawaw. Kaanya ti kang runaan nga rod, no binisita, no sikati na inggasatan, kunaan na nga rod ni, sikati na inggasatan kadagiti amin nga babae. Wow, balasitang, nainggasatan apaya insikog na iti siyam abulan. Kano nainggasatan niya po Santa Maria. Hantay nga tamo nainggasatan. Awatem ni Apo Santa Maria siyam abulan nga insikog na binagkat na laeng sika tunggal ag komunyon ka bagbagkatem ni Apo Jesus. Sika ti bunga na. Kadi panang bagbagkat mo kini Apo Jesus panangi nya naganan panangi gamer mo iti bagim ni Apo Jesus gaputa awatom tinasanton ako munyon hangat nga nagasgasat. Imagine nagasat ni Elizabeth, nagasat ni Maria di pamilyada tada ni Apo Jesus di ni San Juan. Kang mga nagasgasat ko maji pamilya tayo no buo nga pamilya ag komunyon. Dadyayan ni Apo Jesus. Iso nga no nagasat ni Maria, nagasat ni Elizabeth, nagasgasat tayo pay apaya. Siyam abulan kini Maria datayo, agnanayon, komunyon. Nagasat ka pa'y apaya, si kapay ti mangitid kini Apo Jesusen. Nagasat ka pa'y apaya, si kapay mangibasan. No nagasat tayo met, datayo nga rod ti bunga di kinagasat da. Iso nga tatang ko na tayo ka, no nagasat da, nairaman tayo ti kinagasat, apaya, dadtagarudan ni Apo Jesusen. Iso nga ko na ti purpose ti visit ni Maria iso nang bisita kini Elizabeth ni Apo Jesus iso dimanon nga nang bisita kanya tayo taapaya babaan ti sakramento iso nang danon di katatao tayo. Tinarukop nga kinatao tayo iso nang danon kada tayo hangga pay lang nga nagasat dita. Ti pay la reklamom ka nay kurang maji presyo di regalo na. Anyan to nga tamot ti maitid ko, baliktad na siya at no niya di maitid ko, anya ti maalak. Kinagpaysuna ka na ala tayo na kapipintasan, datayo ni kapipintasan nga sagutan ni Apo Jesusen. Ni Maria, binisita na lang kasinsin na ni Apo Jesus, iso di manon kanya tayo, di ka pala ibaga tabagim nga nagasat ka. Naglamok mahit. Dongdong sang kapayla, ang di kapayla di ragsak mo ka, hampay lang nga buo, apaya, naglamok, nagsulit mo't, Father. Una, banog tayo mo't. Ngam no, imagine ko, wow, anya nga kinagasat da, nagasgasat kapay. Hanalaang nga inawiti siyang abulan ni Apo Jesus, agnanayonin. Dadtan, ala kakabsat,
sungarag nga joy to the world ko na agragsak ka itan lubong, nagragsak tayon, idinagwan ni Marian, nakaraman tayon. Kadakkilan nga birthday celebration, dagtan ni Apo Isus ramrambak, isagsagana tayon. Kanakaramang kadyay, nanamam. Isugarti ko na tayo ka, ti napudpud no nga kay papananti Christmas, kay ito'y unag. Haan nga dagita, mayat dagita makatulong, ngam dati unag. So ako na mo, bagbagim no daduma, naggasat ka. Naggasat ka itan rupo. Isos na iyanak sa din no lugar. Siyempre di ubog at taga-ubog kam garod. Ngalangan nga dinaratan mo. Ubog Kinagasat. Naiyanak ka, datan. Nananaman tayon. Just feel it. Naum laeng. Ma-inspiraran ka, no? Dahil time nga kumapsut ka, dahil time nga maupay ka, dahil gundaway nga kasla maawan ang katinamnama. Naum laeng. Sikat idinanon na. Nairamang, inraman na ka itikin na Diyos na. Naggasat dahi ta. So ako na yung mata kaabayo, naggasat ka ko na yung man. Dapay la paguyab na mo, gasat ka. Uwan, naggasat na, awatan manan. Tatan ni Apo Isusan ni, nagasgasat ka pa eh. Dumagamin ka di tayo mo maawatan, nata mo ilamin nyo ti kung kunayo nga naglugan ti dyan, tok-tok ti dyan, naggasat. Naggasat nga binigat, naggasat nga rinabi, naggasat nga sa nga lubungan. Imagine nyo amin nga agmismisa tatano sa din naman nga lugar. Sa bagay ita abroad, kita na do mga countries, naggasat da, apaya, Pilipino, ti mapan aginaldo kanya da, di man man kada kita sa bali a kultura, awan, datayo. Nung maadaan iti aginaldo masis, gaputi pa nangi lungalong ti Pilipino. Kagimasat da, gapukan niya tayo. Datayo ngamin ka, nairamot. Amo nga maikat. Kadi naggasat damot, gapukan niya tayo. O nagayay, napandadya abroad. Apo, kung nada kadagitay papadi, ginaldumas tayo kumamot, ag simbang gabi tayo kumamot. Simbang gabi, kung kunada ka iya Amerika, kada Canada, simbang gabi ka Tagalog nga rodaan. Go! Kagimasat damot, apayaga pumakan niya tayo, dara tayo di mapan mangi kanyada, awan ti aginaldo kanyada. Ti Christmas kanyada, pandala makimisan, dapay makimisa Datayo laeng ti mangramrambak ti Christmas, September pa'y laeng. Whenever I say, boys and boys, ananana. Aging ganang, datayo lang ti kadakkelan ti celebration. May sa tayo nga kadadakkelan. Nga mangipapapilit dahito nga celebration kahan nga tanga nagasat da tanga dara, hanga tanga nagasat dahito tanga kultura. No daduma datay pa iti mangidanon kadakwada di nagasgasat tayo pa. No daduma gamin kadi tayo mabigbig di kinagasat tayo. No daduma kadi tayo mananam di kinagasat tayo dadtan ni Apo Isusen. No kas ano kinagasat ni Apo Santa Maria kay ni Elizabeth nga nagsikog binisita na. Nagasgasat tayo pahan na tayo binisita imay nagtaeng. Amoy iti nagtaeng. Nagtaeng ang datan. Yung may ka nakimisa, nagasat ka, may ka nga ron nakimisa, pampanunutom ka, anya ti handa tayo, babay may sponsor tayo, nagado handa da di kalman. Nagasat ka itan lubong, ayan na ti lubong si ka, siyak, da tayo. Nagasat ka itan lubong, kaano da nga lubong, tata, da tayo. Nagsarming kantuman, naggasat ka, amukit kita ang tarupam, gayam ta, agbalin ka nga malas, no makitam tarupam. Kararaga sa pasap, kakabsat inta itantanok ni Apo Isus, salakan tayo, anang pili ken Birhen Maria nga inana, iti panangitalik na kada tayo, iti nainaan a panangayuan na, kuna tayo Apo sarungkaran na kam asikakapya. Nagdardaras a nagdalyasat ni nainggasatan a Birhen Maria, tapno sa rungkaran na ni Elizabeth. Apo, unwen na kam ti ayat mo ken panaranay, kadagiti kakabsat mi a makasapol ti tulong. Kumararag tayo. Apo, sa rungkaran na Narikna ni Elizabeth ti panakaidaydayaw,
gapu iti isa sa rungkar ti ina ti Apo kenkwana. Sapay kuma tadagiti mangidadaulo iti simbaan ken gobyerno, ket maadanda ti gagar a sumarungkar kadagiti komunidad a masakupan da, tapno indenganda dagiti pakaseknan ti kasasaad, ket maited kadakwada iti tumutop a kasapulan da. Kumararag tayo. Nagdalyasat ni Maria iti adayo, ket natalged a nakadanon ti papanan na. Apo, sa laknibam dagiti tattao nga agdaldalyasat, iti amin akita iti transportasyon, tapno makadanon da as itatalged, ken si kakaradkad iti destino da. Kumararag tayo. Naglagto ni ubing a Juan Mamunyag, iti uneg ti tiyan ni inana a Elizabeth, gapu ti ragsak na. Apo, punwen na kami iti ragsak, liwliwa ken kapya ita a Paskwa. Kumararag tayo. Sapay kuma, tadagiti kakabsat tayo, dito'y ili ti Salcedo, ket agtultuloy ti grasya ken bendisyon, nga ipaay ti Apo kadakwada, ket iburay da kuma dagito'y a bendisyon kadagiti agkasapulan. Pagbalinem ida a modelo iti panagiinayat, ken panagkaykaysa, ket maadaan ti tunggal maysa iti natalinaay a panagbiag. Kumararag tayo. Apo Jesus, naadaan biag ti sanga parswaan, ken nagrag-o ti daga iti panakaiyanak mo. Sapay kumata agbiag kami anasingpet, ken mangliklik iti kinadakes. Kumararag tayo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Apo Jesus, ipaay mo ka, tinadyosan asalaknib mo kada kami asigagagar, nga agururay iti yaay mo, ken iti rag-o, ama ipaay ti pudno akapya. Amen.
apagyaman ken ka. Kumararag tayo kakabsat no da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kat ti isagot ti iglesyam inaramid ta kaasim amaidaton mi ida. Ipaay mo kumamet, ti panakabalin mo, taagbanag da apakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno una ya may karigat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat nimot Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan sana impatoldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti innapan nakaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pa kaitantanukan na ti inkam ramrambakan anan sata magidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Ti langit ken daga, napnuday ti pakay daydayawam. Husana iti kangatwan, madaydayaw, ti umay tinagan, ti Apo, husana ti kangatwan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti pay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi ken dara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Abaen ti krus
Diyos mo. Kenin ka panagungan, inakam insalakan, manubuti sa ngalubungan. inakam insalakan, manubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papataykan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda an nakapudno an nagserbikan kaditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken magidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Gintay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mami bilangin madaydaya dumteng kumati pagarya matungpal kumati nakem mo akas angin idem kadakam ti aldaw ito ti kaneng ni ti patinayon nga aldaw pakawane dagiti basbasulmi kasmet kuma iti pamakawang ni kadagiti met na kabasun kada kami baybayan nga umanugo niti sulisog ket isalaka naka iti dake
Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Iti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Kan iti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan item kada kami ti kapya item kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, nganti may salae nga sa mapaimbagton to'y karar. Puti pastor ko ada aminen amasapul ko ti Diyos puti pastor ko baru apigsa ipaay na kanyak. Uray pay nu aglasatak tingget sipnget alugar jak tu agbuteng taada ka kanyak itinalang tu akaruutan pagina na enak ti sarukod ken bastun mo salak ni banak ti Diyos apoy ti pastor ko ada aminen amasapul ko ti Diyos apoy ti pastor ko baru apigsa ipaay na kanyak awan dwa-dwa ako muyog to kanyak di kinaimbag sibay tinatal na nga ubog uapo iturong nak
keniti kinamanagayat mo, bayat ti panagbiag ko, ket agtaeng at nga agnanayon, o apo iti balay mo. Ti Diyos apo iti pastor ko. Kumuyog to kanyak, ti kinaimbag, ti sibay tinatal na nga ubog, o apo iturong nak, keniti kinamanagayat mo, bayat ti panagbiag ko, ket agtaeng akto nga agnanayon, o apo iti balay mo. Ti Diyos apo iti pastor ko, adda aminen amasapul ko. Ti Diyos apo iti pastor ko, baruag sa ipaay na kanyak. Baru apigsa ipaay na kanyak, baru apigsa ipaay na kanyak. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, taday ti pannakiranod mi itinadyosan a misteryo ti misa ken komunyon, agserbi adi agresat asalak iti kasta, ti anugot mi asi papasnek ken ka, malakaman mi asi buboslon ti pagimbagan ti bagikan kararwami, gapo ken apo may Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo tinangidaulo iti daytoy na santon a misa dagiti kakabsat at taga dinaratan, into no bigat, into sponsor tayo ket dagiti kakabsat nga taga Amgid. Into no tattaapo di ay mapantayo di Sitio Mindanao, intayo tay may sa kadagiti nobena tayo iti pakaaramidan na. Alas 9 di misa apo nga may mayat no mapantayo nga nasapsapa tapno makapagrambak tayo. Sumuten di kasla Christmas program ken piastada pay ngatan iso nga mayat no intay kadkadwaen ida kakabsat. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Agyaman kay Diyos. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Himig Pasko'y laganap, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan.
tinig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin.